Halo guys, jadi hari ini aku mau tutorial buat slime dari clay. Oke, ini aku spill dulu ya bahan-bahannya. Oke, yang pertama ada sendok, lalu wadahnya agak basah ya. Aduh. Oke, lanjut ada air Tambah launya. lanjut foam. Tambah launya, tambah kuah. Oke. Dan bintang utamanya adalah clay. Oke, langsung aja kita buat yuk. Ayo. Oke, ini yang pertama kita sobek dulu. Ya. Kita sobek dulu claynya ya. Ini aku pakai pinky clay. Clay aku yang satu hilang guys. Kayak aku ada 3 claynya. Tambah. Oke, lanjut yang putih. Aduh, ini kayaknya sedikit susah. Karena ini kayak kan bising. Oke, kita ambil kan betul. Oke, tangan susah banget. Ini aku skip dulu ya. Oke, ini hasilnya. Aku kayaknya nggak pakai wadah lah ya, karena dia tuh kayak susah gitu, kayak ini. Kayak dia tuh kayak sempit gitu loh. Oke, ini kita mix dulu warnanya. Warnanya tuh cantik banget. Oke, kalau udah ke-mix, lanjut kita kasih air. Ini aku buat lubangnya dulu ya guys, biar nanti gak bececeran gitu loh, karena ini meja kecil. Oke. Air. Aduh. Pakai tangan aja kali ya. Iya. Hari ini hari apa, Mas? Bisa nanya rapat guys, pusing banget. Kalau aku rankingnya tuh kayak lebih dari 6 tuh HP aku disita. Syobo. Gigi banget. Aku tuh masih mau main HP. Mama aku tuh itu ranking. Enggak bercanda. Bercanda, tapi kalau memang disita sih ya memang disita. Ini aduk aja sampai cair ya. Apa pindah ke situ, lama-lama kelihatan. Kita tambah air lagi sedikit. Oke, cukup. Oke, lanjut. Kalau udah seperti ini, kita kasih foam. Foam ini nggak wajib ya guys, cuman kalau selain kalian mau enak aja, kayak dia tuh kalau tambah foam tuh dia fluffy gitu, jadi itu kayak enak dimainin. Nanti aku buat tutorial bikin foamnya juga. Kita tambah lagi, aduh foamnya. Kenapa ke dekat situ sih? Sini dong, jangan jauh-jauh. LDR dia masih. Aku kasih semuanya aja kali ya. Kental. Gak suka.
aku lupa bahannya tuh ada sabun juga guys. Mungkin foam aja kan. Sabun. Kasih sedikit kayak kasih activator. Ini aku pakai sabun batang ya. Cuman lebih ngaruhnya sih kayaknya sabun batang sih guys. Soalnya aku pernah coba pakai sabun cair tuh kayak nggak kayak cair gitu loh. Kalau pakai itu makin cair. Ini harus diaduk sedikit demi sedikit ya. Harus sabar ngaduknya. Ini belum jadi ya guys, karena ini tuh masih ini. Oke, kita kasih foam lagi. Wow. Pizza. Apa nih? Kasih tahu mama. Aja kurang stretchy guys. Kita kasih lotion bentar ya. Nih guys, terus kita kasih langsung semuanya aja. Terus kita aduk agak stretchy. Tenang guys, ini nggak bikin slime kalian tuh lengket atau apapun, malah bikin enak banget, malah bikin stretchy boy. Tapi sejujurnya ya, aku lebih enak dikasih kayak slime yang dari activator gitu loh. Besok aku kasih tutorialnya juga slime dari clay sama slime yang 2000-an itu campur gitu. Enak tau guys, bahannya sama cuman tambah apa namanya, tambah slime-nya doang. Tapi enggak ini kasih sabun. Oke, segitu dulu. Ini aku selesai dulu masalah perselem-leman ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.